Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas namandohoti parmingguanon. Martuama akanaro di bagasan Tuhani. Nang pehita marminggu di bagas tabe. Alaindang makurangi lasni rohata. Laho mamuji dohot pasangapon guarni tuhata. Topik minggu tasaderion ima di boto debatado na di roham. Marhide topik ni minggu tasaderion diajari do hita asa taluk hita mangarajai rohata. Asa margogo hita payason dohot pasidikon rohata sian akanaramun. Ai diboto debatado na di rohata. Atong tapangido matutuhata asa tondi parbedeima toktong mangurupi hita laho mangarajai rohata. Atok tapuji maguarna nabadiai marhite ende ukap bahal naum muli. Ukapahal naum muli bagas ni debataki ai tu si doang nai muli galuk jupang minggui ulului do disi bohini debataki nungaroa wo Tuhanku romaho Tuamu se ai di bagas ingananmu lasni rohano sude sai mongoti rohakon bain majoro midison. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tondi purbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Martua dohala nama naun di pangunjunan. Aidung tahu ibana jaloon nama tupal hanguluan. Naung di perbaga-baga tuwaka naholong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Mauliate maroha nami tuho. Ala di juho kami tu pakirimun dia ngeluan sa liling-liling na. Sa lehon matundim tu roha nami. Asa margogo kami. Mangalo hisap-hisap ni roha nami. Jala asa hulului kami. Aka na di banua ginjangi. Pargogoi mahami. Manaluhon sa luhut na naing mangambat kami tu hasonangan. Say paganda haporseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asa monang kami rudi ujungna, laho manjalo tupali kami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Tapuji Tuhata marite ende huria nomor 557
ayat sada dohot 2. Dao dumenggan asiniroham, dao umarga siang ngolukon, sai pujiyoku maho Tuhaku, dao umarga asiniroham. Allah gowarmu rodo wau Tuho, herbam tanganku lau mamujiho, dao umarga siang ngoluku, dao dumenggan asiniroham. Tangihon hamumah patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo sahato patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahinommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jalan dang jadi sumanomu, manang aha na di benua ginjang, doho na di benua tongaon, rodi na di bagasan ae na di toru ni tano, yanggo tunggabisi sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosugut, akka namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon are minggui, di naono marima ulah kamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba di Batamdui, dang jadi humangula anggo di nasa dari manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangi bati hutam. Ai di naonom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahanido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangido gugu mahita sian tuhat te dewata, laho mangulahon nahom bartu patik nai. Ali Tuhan di bata, sai parugui mahami, mangulahon nahom bartu patikni. Amin. Marendi Huria nomor 220 ayat 2 dohot tulu. Ujuna liluau,
Tato poti mahadosa tanah gudangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nada ngolon ro tujolo ni habang sahabadiomi manopoti jala menganggukkan dosa nami. Masejut-jut huarsai kami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang huha holongi kami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tundi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dungan nami, ndang doson diri nami hubahin kami. Dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu kami tu hamatian saliling ni liling nai. Alai nama purs mahami nuai tu asinu roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saduhukna. Sai urupi mahami, paubah rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham di kami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesahan ni dosata. Satok kindo hutadikun ho alai papungu-pungokku maho muse marhite-hite aka asini roa gudang. Tagan di parpier ni murukku huta budihun buhiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyakku ho. Ninna Jehovah si paluaho hasangapun ma di debatana di ginjang. Amin. Amin. Marendi Huria nomor 123 ayat 1-2. Diyaw ng magowi
hatani debata turpu epistel di minggu tasaderion ima na tersurat di ND bindu 2 mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 tulu tajahama margati soring ndi rupa suara ni hasudungan ni rohaku dui idama nungaro ibana marikat sian akadolok marha jingjang di atas ni akarobean tudos do hasudungan ni rohaku tu sada hije manang tu anak ni Ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi mandulo sian jandela marlinang-linang ibana mandulo sian tarali dungi makuling ma hasudungan ni rohaku didok ma manduk ahu hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mau liutus jala ruar maho ai idama nunga salpu partaonan ngaliniari nunga masohot dohot ari udan nunga pola mulup aka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki parendeon nunga pola terbegi suara ni andur titi di tanotai parbue ni hau arape nunga mamuka matoras jala marbunga ia hau anggur jala maruap na anggur hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mau liutus jala ruar maho ima sahakna martua ma akana tumangihon hatani debata jala naupeupsa amin Maren di Huria nomor 700 sia ayat 1 dohot ayat 2 Yesus mangasiau bibeli mandok tuau nanggale met peau tong dona punanaau Yesus Tuhaku na punaau rohaku bibel mandok tuau Yesus mangasiau pola matea laau lau manesa dosaki laus mangukap surgawi Yesus Tuhaku na punaau sai pos rohaku bibel mandok tuau tahatindak memaha porsiautai songon nahi na tindak kunido ngata saha porsian di sandok portibion rakma hitamando au porsia di bata Jehovah ido ama parguguna suatu dosa na tumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus nama terpaja ibana hau pinarsilang na tua benua turu dung ditanong na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lauhun tu siamun di bata Jehovah amanai parguna suatu dosani di sima ibana pamulak sugut utanoon mangu halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia
jaladong sadang huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangundus sugut daging halang-halang mate, dohot dihuluan na sorasuda. Amin. Tabi kima titing dihuriat di bagasan mingguan. Shalom. Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Minggu ke-13 setelah Trinitatis, tanggal 29 Agustus 2021. Yang pertama, nama minggu. Pada hari ini, Minggu tanggal 29 Agustus 2021 adalah Minggu ke-13 setelah Trinitatis. Topik minggu ini, Tuhan mengetahui isi hatimu. Yang kedua, PA online. Pada hari Jumat, tanggal 3 September 2021, mulai pukul 19.30 WIB sampai dengan 21 WIB akan dilaksanakan PA online 2 kelompok. Kelompok pertama, sektor 1 dan 3, dan kelompok kedua, sektor 2 dan 4. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari Yakobus 2 ayat 5 sampai 13 dengan topik kuatkanlah hatimu, jangan takut. Yang ketiga, akan menerima pemberkatan perkawinan. A. Pengumuman pertama. Akan menerima pemberkatan perkawinan Saudara Nicholas Reynaldo Parmonangan Banjarnahor B.Eng MSC, Jemaat HKBP Pondok Bambu, putra dari Bapak Insinyur Hotman Banjarnahor, Ibu Berliana Neni Boru Harianja. Alamat keluarga, Jalan Selak Dampit, Blok G5, nomor 13, Duren Sawit. Dengan saudari Ulan Paramita Sijabat SSI, Jemaat HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, putri dari Bapak Pasiman Sijabat almarhum, Ibu Sonwira Borusitukir almarhum. Alamat keluarga, Jalan Cibuntu Sayuran, nomor 57/191C, Bandung, Jawa Barat. Pemberkatan akan dilaksanakan di Gereja HKBP Pondok Bambu pada hari Sabtu tanggal 11 September 2021 pukul 10 WIB. B. Pengumuman kedua, akan menerima pemberkatan perkawinan Saudara Bonardo Cahyo Hapsoro Sianipar SIA MBA, Jemaat HKBP Pondok Bambu, putra dari Bapak Fransiskus Suyoto SE almarhum, Ibu Jojor Hosiana Borusitorus almarhum. Alamat keluarga, Komplek Mutiara Japos, Blok B2, nomor 1, Ciledug, Kota Tangerang. Dengan saudari Monika Esterianti Siahaan SE, Jemaat HKBP Pondok Bambu, putri dari Bapak Victor Sumihar Siahaan SE MBA almarhum, Ibu Roli Boru Siagian. Alamat keluarga, Jalan Selatras, Blok G2, nomor 11, Kapling Angkatan Laut, Duren Sawit. Pemberkatan akan dilaksanakan di HKBP Pondok Bambu pada hari Sabtu tanggal 4 September 2021 pukul 11 WIB.
Tuhan Yesus memberkati rencana pemberkatan perkawinan ini. Tuhan Yesus memberkati rencana pemberkatan perkawinan anak-anak Tuhan. Keempat, Dewan Koinonia. A. PA Remaja atau Ibadah Bersama Persekutuan Remaja Distrik 8 DKI. Sesuai dengan program kerja Persekutuan Remaja Distrik 8 DKI Jakarta, pada hari Sabtu, tanggal 4 September 2021, akan dilaksanakan ibadah bersama secara virtual atau online, mulai pukul 15 WIB sampai dengan selesai. Pengkhotbah Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Koinonia HKBP, dengan tema "Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allah." Yesaya 41 ayat 10. Link Zoom 838 3155 4026. Passcode Remaja 8. Diminta kepada seluruh remaja HKBP Pondok Bambu supaya dengan sukacita mengikuti ibadah ini. Seksi Sekolah Minggu. Telah diterima menjadi guru sekolah minggu yang melayani anak sekolah minggu HKBP Pondok Bambu, yaitu Saudari Cynthia Boru Silaban. Majelis dan Jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat melayani. Tuhan Yesus memberkati. C. PA Pasutri. Diminta kepada seluruh pasangan pasutri HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti PA Pasutri yang akan diadakan pada hari Sabtu tanggal 4 September 2021 masuk pukul 19 WIB dengan memakai aplikasi Zoom. Link Zoom akan di-share di WA Group. Pelayan PA Situa WSD Simbolon MA Min. 5. Dewan Marturia atau Seksi Sending. HKBP Pondok Bambu akan mengadakan pelatihan Evangelism Explosion atau EE dengan metode persahabatan untuk pelajar sidi, remaja, dan naposobulung yang akan diadakan pada bulan September 2021 secara online via Zoom. Materi akan diberikan selama 6 kali pertemuan dengan jadwal sebagai berikut. Sabtu tanggal 11, 18, 25 September 2021. Minggu 12, 19, 26 September 2021. Kegiatan ini dimulai pukul 16 WIB sampai dengan 19 WIB. Peserta pelatihan akan diberikan sertifikat. Dihimbau agar semua pelajar sidi, remaja, dan naposobulung yang berusia 14 tahun ke atas supaya mengikuti kegiatan ini, dan juga dimohon kerjasama orang tua untuk mendorong anak-anaknya mengikuti pelatihan EE ini. Pendaftaran dapat melalui Situa AD Boru Simajuntak, nomor HP terlampir, Nyonya Pipi Tambunan Boru Pangaribuan, nomor HP terlampir, dan pengurus seksi remaja dan seksi Naposobulung HKBP Pondok Bambu. Pendaftaran akan ditutup pada tanggal 5 September 2021. Peserta yang telah mendaftar sudah ada 39 orang. Yang keenam, Dewan Diakonia atau Seksi Sosial. A. Seksi Pendidikan. Pada hari Minggu, tanggal 5 September 2021, setelah ibadah minggu selesai atau pukul 11 WIB, akan dilaksanakan pemberian apresiasi
bagi siswa-siswi jemaat HKBP Pondok Bambu yang berprestasi. Diberitahukan kepada seluruh siswa-siswi yang namanya terlampir di warta ini supaya hadir untuk menerima apresiasi tersebut. Dengan catatan, yang boleh hadir adalah anak-anak yang sudah divaksin, sedangkan anak-anak yang belum divaksin dapat diwakilkan oleh orang tua. Majelis dan jemaat HKBP Pondok Bambu mengucapkan selamat. Semoga prestasi yang didapat semakin ditingkatkan demi kemuliaan nama Tuhan. B. Komisi Beasiswa. Pada hari Minggu, tanggal 15 Agustus 2021 yang lalu, Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu telah menyalurkan beasiswa kepada 24 orang jemaat dengan total sebesar Rp10.600.000 melalui transfer ke rekening bank. Beasiswa diberikan kepada 5 orang siswa SD, 6 orang siswa SMP, 11 orang siswa SMA, SMK, dan 2 orang mahasiswa perguruan tinggi. C. HKBP Pondok Bambu Peduli Kasih Manang Masih Haholongan. Sesuai dengan hasil sermon Parhalado pada hari Kamis tanggal 19 Agustus 2021 yang lalu, gereja kita melalui Dewan Diakonia Seksi Sosial HKBP Pondok Bambu mengadakan kegiatan HKBP Pondok Bambu Peduli Kasih atau Masih Haholongan, yang merupakan kegiatan sosial, yaitu memberikan bantuan berupa sembako kepada jemaat yang kena dampak COVID-19. Oleh karena itu, diberitahukan kepada seluruh jemaat yang sangat membutuhkan bantuan di masa pandemi ini, boleh menghubungi Sintuawiknya masing-masing paling lambat pada hari Rabu tanggal 1 September 2021. Jangan takut dan ragu, hubungi kami. Kita ada dan bersama-sama saling bertolong-tolongan, seperti tertulis di 1 Korintus 12 ayat 26. Karena itu, jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Yang ketujuh, ibadah minggu tatap muka. A. Mulai minggu tanggal 5 September 2021, kita akan mengadakan ibadah minggu secara offline atau tatap muka. Masuk pukul 9 WIB dengan syarat bahwa peserta ibadah minggu offline harus sudah divaksin dengan cara menunjukkan kartu vaksin. B. Peserta ibadah offline harus mengikuti protokol kesehatan, yaitu 1. Jemaat wajib memakai masker selama ibadah berlangsung. 2. Sebelum masuk gereja, jemaat diwajibkan cuci tangan. 3. Sebelum masuk gereja, jemaat akan diukur suhu badannya dengan termogan dan diwajibkan memakai hand sanitizer yang telah disediakan gereja. 4. Jemaat masuk melalui pintu utama depan dan keluar dari pintu samping kanan atau kiri gereja. Yang kelima, persembahan pertama, kedua, ketiga, dan keempat diberikan sekaligus langsung diantar ke depan altar setelah selesai ibadah, setelah selesai khotbah atau jamita. 6. Bangku social distancing telah diatur oleh Parhalado. 7. Jemaat diminta
untuk tidak berbicara selama di gereja. 8. Diminta mengisi bangku paling depan terdahulu. 9. Bagi jemaat yang sakit demam, batuk, pilek, dan sakit pernapasan tidak diperbolehkan mengikuti ibadah di gereja. 10. Bagi jemaat lansia usia 65 tahun ke atas dan anak-anak sekolah minggu dianjurkan beribadah di rumah saja. 11. Setelah selesai ibadah, jemaat dianjurkan agar langsung pulang ke rumah masing-masing. Nomor 8. Pelayanan baptisan kudus. Pada hari Minggu, tanggal 5 September 2021, akan diadakan pelayanan baptisan kudus bagi jemaat yang anaknya ingin dibaptis dapat mendaftarkan ke Sintua Week-nya masing-masing atau langsung mendaftar ke sekretariat gereja. Paling lambat pada hari Kamis tanggal 2 September 2021 pukul 17 WIB bertempat di Rumah Moria, sekaligus mengikuti katehisasi baptisan dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Yang ke-9, jemaat yang sakit. Yang pertama, Ibu Nyonya Hutapea Boru Purba sedang dirawat di Rumah Sakit Primer lantai 8, kamar nomor 804, jemaat sektor 4, week 14. Yang kedua, Ibu Nyonya Sisi Marbun Boru Nainggolan telah pulang ke rumah setelah beberapa hari dirawat di Rumah Sakit Pondok Indah, jemaat sektor 2, week 7. 3. Bapak E.L. Tobing sedang dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara, lantai 6, kamar nomor 602, terpapar COVID, jemaat sektor 1, week 3. 4. Nyonya Renta Simamora Boru Tobing, isolasi mandiri di rumah, terpapar COVID, jemaat sektor 1, week 3. 5. Bapak Beni S. Simatupang sedang dirawat di Rumah Sakit Cikini, jemaat sektor 4, week 16. Mohon doa jemaat untuk kesembuhan mereka. Yang ke-10, keuangan. Persembahan untuk Huria Rp15.264.000. Persembahan untuk pusat Rp2.052.500. Persembahan untuk DSH Rp3.880.500. Jumlah Rp21.205.000. Demikian warta jemaat untuk kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati.
Tapuji matu hatta marite ende huria nomor 250 ayat sada dohot ayat 2. Ale debataki lam jonok rohaki jonok tuho imana sai toktong sakap ni rohakon jonok tuho nang behapanogum diawon naposom asalam jonok do jonok tuho jonok tuho. Ale debataki lam jonok rohaki tai tituho bakol pegadikon losok perohakon manopotho tongdo malungunaw tuho tangi honaw lam jonok rohaki tai tituho tai tituho. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamua ka amanami dohot inanami, na beribadah di tonga-tongani bagas tabi, manang di dia pehita nuaing madohoti ibadah melalui live streaming upasaha tamima selamat hari Minggu ma dihita saluhutna laos tabuka ma bibelta tatangihon ma suara ni debata naung diturpukon di Minggu pa 10 toluhon dung Trinitatis imana tersurat di Panggelum Markus biddu pitu mamuka sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu. Panggelum Markus biddu pitu mamuka sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 20 tolu. Ujaha hamima tapai huti hutma. Jadi dung muli ibana jalaholang sian natoropi disukun akasisian nama ibana siala upama odeng gabe didokma tunasida asa dohamu hape so mangarti dang dapok rohamu naso tarbahin ramun jolma bahenon ni nasa narok sian ruar tu bagasan ibana aiso manang bongo ti tu bagasan rohana tu butu hadui lao dungi bolong dui muse dinganan nasuding asa gabiyas do saluhukna si panganoni layodo naruar siat jolmai ido mangaramuni bana ai sian bagasan
sian rohani jolmai doro pikiran na jahat, permainanon, panokoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangacion, pargadubuson, panorngangon, pangicahiyon, gijang dohot niang niroha. Naro siya bagasad do, saluhut akka hajahaton odeng, jala akaido na mangaramuni jolmai. Ido ianggo sahatna. Amu akadongan na hinaholongan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus disadaluat adong ma sahalak namorajong gudang hepengna gudang artana alai sebatang kara do hadirionna dang adong be natorasna bawa natorasna buru akangna anggina dohot keluarga na nasing alai sebatang kara do hadirionna alai nangpe sebatang kara hadirionna mamorajong hadirionna gudang hepengna gudang artana jala macai gorok do nagabe pembantu nibana sendiri pegawai nibana sendiri marhiti hamuraun nadong dibana diaka pangulana diaka na mangurus rumah tanggana na mangurus dohot sudi akan narikot di tengah-tengah ni bagasna ala hadirionna pe dang manguli disadatiki di papungui bana doaka pegawai naon pembantu naon jala di patu-patuan naudo lasni roha tuaka pegawai na pembantu na marsi panganon nasida ala bohok marulang tahun Tuhan na namuraun somalna di marulang tahun do nadabot akka hadiah hati alai asing do namuraun hadirion na marulang tahun alai lausibana do pasahaton akka hadiah tu akka pegawena manang pangurupina jala adong dua pilihan di pasahat namorajongon piliton ni akka pegawena bebas mana sida mamilit manang na alkitab do manang na amplop na marisi hepeng dilehod do kebebasan tu ganuk pangurupina tu wakka pegawena mamilit na parjulu sahali di juma sapamna sapam nuaing nang lehonok ku hadiah tuho alai dua alai sian na dua ni kupil di tomu do dia do nagabe lomoni roham alkitab do manang amplop na marisi hepengon Roma sapam madok memang tuan nami argado dia alkitabi alai aladak kuboto majaha barang riko diau alkitabi sugari huboto majaha alkitabi do pilitoku alaya ladang adong huboto majaha dang riko diawi hepeng madiau ninna bana namari semplopi ninna burjudo rohani tuan naun dilehodo emplop namari si hepengi tu ibana dungina padua honi jauh mamuse tukang kobunna nama ngurus sude akalaman ni bagasna kobun nadong di bana sadir di jomai ho tukang kobun dia do pilih tomu alkitab do manang hepeng na di bagasan amplopod do pilih tomu didok tukang kobun omma tuan nami memang macariko do diau alkitabun tung macariko dia alkitabun alai marsahi nuaing ripekku di jabu
Dangadok kepekku laho membuat ripekku merubah tu rumah sakit tu dokter ala dangadok kepekku. Riko do diau nian Alkitabi. Alai ala marsahi ripekku nuaing asa adok kepekku lau mabuan ibana tu dokter hepeng do nariko diau ninai bana tu tuan nai. Denggado tuan nai mangalehon ahana pinilik ni bana sadiri dohot las niroha di pasahat tuan nai do tu tukang kubuni. Napatuluho di jauh mamuse nang akan mangurus rumah tanggana. Nama ngalupa, nama narihon ibana. Didok dia do nagabi pilih tomu. Alkitab do manang hepeng namarisi amplopon. Ima tuan nami memang argado diau bibeli, argado diau Alkitabi. Alai semester baru manuaing kuliah gelekku dangadong bebainokku lau manggarar uang kuliah ni anakku gabe marga madiau hepeng na di bagasan amplopi asadong mabain manggarar uang kuliah ni anakku di lewat tuan naido hepeng na pinili ni parkarejo nai mengurus rumah tangga. Songoni matorus jojor-jojorak ka na dinyuni bana sadiri sudido mamilit hepeng alai na parpudi sadadak danak na pugus alaodo na mangurus aladong pahapahanan ni tuan naon akapinahan na mitmit manang na ikan nirwana pe ibana mana manguruson manang pidong pe ibana mana manguruson di jauh madak dana namek meton ala pugus hadirion na mamitor ditebak tuan naudo anggo ho ate hepengod do nariko di ho emplopod do nariko di ho asadong bainomu manuhor bajum asadong bainomu manuhor sipatum asadong bainomu manuhor salawarmu bagak maho uli maho jalalubini buamun matutong-atongani bagasmu asadong pakyon ni naturasmu lau mangalop panariko dihamu alaya hama hiduk danahon tu tuan nai tuan memang idolo monirohaku las rohaku mulo marhebe ngau tu horokku ma abitu tu horokku ma salawarhu tu horokku ma nang sipatuku lobini bonokku matutong-atongani baga alai nau marga diau jalanung ngatung leleng hupar sita-sita ikon adong manian Alkitab pribadi diau asabui jaha-jahauku manang tu dia pe yau lau iman dipangidu dak danahon ala didok natorasudo tuau diajari natorasudo hadirioku marga siap perak do marga siap tebega do marga sian mas do barita nauli Alkitabi ido pangajarion ni naturasu tuau utonggi sia situa niloba do barita nauli bibeli alanido ubaina nunga leleng hupar sitai ikonadong ma nagabe Alkitab pribadiku asabuyau laho majahatan di mata Suhardo turohani tuan nai ahana jinalo ni danahi macailas rohani tuan nai mangalehon Alkitab na pinangido ni danahi dibuan ibana mai tu jabuna memang toho do uas ni rohani danahon dijahai bana do Alkitabi borngin nai alai di pamanat ibana ma adong 2 amplop terselip di bagasan Alkitabon sada-sada mah dibuka danahon na parjolo dibuka ibana ma amplop na parjolo dikira ibana ma hepeng na di bagasan na alanunga disukuni ibana kana parjului sadia dapokna isini amplopi 10 kali lipat sian nani lehon ni tuan nai tuak kasapamna tu parkobunna na jinalo ni danahon na dibain di bagasan Alkitab 10 kali lipat
Dakolani dibuka ibana memusi emplop napa duahun. Adong surat warisan. Jala dijahada dan nahumma surat warisani nama dok manangise napuna alkitabon warisonokku matu ibana sude artaku dohot hamurauku. Ahadona naing dohonon ni baritai tutongat-tongat tamardomu tuhatani debata na diturpukon di minggutta sadarion. Marhite topik ni minggutta di boto debatado na di roham. Tuhan mengetahui isi hatimu. Sada keputusan nama caidenggan na pinili nidak danahi na ro siya roha na dinggan na ro siya roha na hinalomohon ni dibata roha nang pinatiur ni toddi ni dibata ujungna marparbuehon keinginan na hobartu lomo ni rohani dibata rohana yas jalan adinggan ruar doha kahata nauli ay dido ibana do umarga sian seri alkitabi umarga sian tobaga umarga sian mas gabido dipilit ibana dijalo ibana siat Tuhanna ruar doa kahata nadinggan dido ibana utonggi sian situak ni loba hata ni debata laos haputusan nadinggan nah ruar siapa manganna alayasing doha mua kadongan marhidi turpuk jamita nata bege di bagason bason sian hadirion niaka si boto surat dohot akka ahli Taurat macai panati dona sida halak parise do takasi boto surat di kesalehan na bersifat lahiriah manang dohonota pardagingon sadana gabe kebiasaan nasida ima mamuri tangan adorang so marsi panganon ala dihapor siai nasida mabuan haramunon jala mardosa do moloso marburi tangan nasida adorang so marsi panganon moloro nasida siap pajak mardomu do nasida do akan aso sahapor siaon do nasida molo itu hor nasida akas itu horon ulak ni hepeng najinama nasayai dohot nasol hapur siau dohot nasida dietong nasida doi ramun ala kafir daksa hapur siau dohot nasida imam abain didok roha nasida ramun nasida molo masih jalangan nasida mulai jalo nasida akka ulak ni hepeng si anak kana so sahapur siau dohot nasida dipicang Yesus do fanatisme nasida nasalai alam menyesatkan do pola pikir nasongoni tu akan atorop Yesus madok hatana haruar siapa mangan ni jolma ido nama bain gabe ramun ngulu ni jolma sungun naudok nakin hamua kadongan nahina holongan ado parsi ajaran nabui putih-putih hotta sian hatan di mata daksi panganon nama bahen gabi ramun ngoluni jolma alai sude naroa naharuar siar roha nang pikiran ni jolma ido nama ngaramuni jolma nang pe marsi panganon jolmai dang jolo marburi tanganna dangi nama buan habadiaun ni jolma tu di mata apalagi dalam situasi nuaingonat ya terus dohita ikon ias mamuri tangan tujuanna asa unang deis do sahiti itu hita kopi itu hita
Dangadong hadumuan ni doho roha. Dangadong hadumuan ni doho ati-ati. Alai molo mamuritanga kita terus asa yes do. Dangadong pengaruh ni doho not taturu hatta. Alai boy siding sian hita. COVID-10 siai molo sai jot hita mamuri tangan. Habadion ni jolma dang ditotuhon marhite na mamuri tangan. Jala dang ditotuhon si panganon na masuk tu pamangan ni jolma. Dak persuala di debata manang mamuri tangan jolma molo naing marsi panganon. Manang si panganon na sungod dia na masuk tu pamangan ni jolma. Idok nakin ay sobongo ti. So na masukin. Tu bagasan rohana. Asing do inganan nitu si ubeod dui. Jala didok naki bolong may di inganan na soding. Asa gabiyas saluhuk na si panganoni. Alayakan na roa manang nadinggan na ruar siya rohani jolma ido na mangaramuni jolmai. Pola didok nakin pikiran na jahat, permainanon, panakoon, pamunuon, pangalakupon, pangahution, hajahaton, pangicahion, pargodobuson, panorngangon, pangicahion, gijang niroha, dohot neang niroha. Amwa kadungan na hinaholongan, di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Hiado hadirion ni sada halak Kristen memang nalumuar ruhana maddalet-dalan. Alai molo marsi panganon yan hadirion na ikon dikodi BPK ma. Molo soi dikodi ni besada. Molo soi dikodi ni B2 saat tu betulu. Padong dun waingon betulu ati biang buru-buru. Macai lomoro hana. Di bolus ibana maka pardalanan na saya di panok not ibana dang dabok ni ibana. Rumah makan BPK bisa ada dohok B2 saat tu betulu. Di tahun ibana marapar hadirionna. Sampai mat orus holan naroti ipangan ibana. Lamu setu dua nasing songoni matong hadirion na. Dang dapok ni bana rumah makan BPK. Dang dapok ni bana rumah makan na paradiho biasa ada saat tu betulu. Terus masongoni perdalanan na. Kola roti ma dipangan ibana. Sampai 5 hari perdalan nibanai dang dabuk nibana BPK babi panggang karo dang dabuk nibana bisa ada B2 betulu alanunga di parsubak ko nibana naso jadi hadirionna mangan di rumah makan Padang ala dietong molo mangan hadirionna di rumah makan Padang ramum mahadirionna. Salama itu hapur siyaunna. Alasangon halak Kristen ibana, dia tong rohani ibana, salah dui, mangaramuni hadirionna dui, molomangan ibana di rumah makan Padang. Songoni masahat kono mari ibana, dang Jepang ibana, rumah makan BPK dohot bisa ada B2 betulu. Ujung nagalima ibana, Allah roti di pangan ibana. Marsahik mahadirionna. Lau ma ibana tu rumah sakit. Di pareso dokter ma. Sahikmu ala na sumangat dohonin na. Kambu mamahmu. Naik masang lambungmu. Ala sumangat konin na. Nanaing dohonon hamu kadongan na hinaholongan.
merasa diri hadirion ni bana songon parise doho si boto surat nakin makilala ramun hadirionna molomangan ni bana di kode ni halak padang. Tapi diduk jis dangi mabain. Bebas do hita mangal langak kasih pangan asal mak unang maralo itu par daging otak. Unang atong talang ngasam marsai labuk kita dohok marsai mah. Itu mabain salah si panganoni. Bebas do hita na boy tapangan tamangan mak dak persoalan manang di dia pi. Ido bana dipaingot hatan di mata hita puasa naharuar siar rohani jolma namangaramuni nguluni jolma. Ala rohani jolma itu pusat kepribadian namano Tuhan sudah tindakan nadengkan manang narua. Sian rohani jolma itu sumber ni haramunun. Rohani jolma itu namanggerakkan nguluna manglahun nadengkan manang najat. Mulu najat ruar sian rohana gabe najat madiulahun. Amma kadongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Si boto surat mangatusi hasit tongani. Alani diajari Yesus akasi si anak. Asa ditusi nasida hasit tongani. Persiajaran matuhita ahanan indok ni Yesus tuha kasisiani asamanat hita di pangajarion naidaun sitong sia duru hape sa sitong na dang bersumber sian hatan di bata bahkan justru maralo tu hatan di bata adong do halak madok di pertikian nuaingon unang ma martangiang halak Kristeni di tongaborngin ninna. Ala di tongaborngid do sibolis mangula ninna. Di tongaborngid do mau tau sibolis ninna. Jadi dang jadi hadirion ni jolma manang halak Kristen martangiang borngin ninna. Ay sibolis nama nangihoni molo borngin halak Kristen martangiang ninna. Adong do pangajarion na songonin waingon. Jalamat cai menyesatkan do honota. Hira na somarhuaso debata ganuk tiki arian nang borngipe. Ngarhuaso do debata laho manaluhon sibulisi. Dang mungkin dang dibege debata tangiang tamolope borngi kita martangiang tuadupan ni debata. Ala didok ditonga borngi do sibulisi mangganggu rohani jolma asamane butu dosa. Di parminggu pe manang manuguk nai boido si bolisi mangula de dia rian nai pe boido di parmingguan ni asau nangitangi hon ruasi hatan de bata na pinasa ina pe boido dinak kolaborong gido honon si bolisi mangula jala asau nang martangiang halak Kristen borngin ima pangajarioni gudang do pira ajaran-ajaran na menyesatkan dohonot tadi bagasan bason. Alanima namar padumuan tu guar ni minggu tahamu akamang sa porsiaon di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Di sada berita sada ama nama kaholongi hadirion ni buruna. Obar tu guar ni minggu tahi. Diboto debatado ahanadong di bagasan rohatta. Tuhan mengetahui isi hatimu. Jadi macai holong do rohani amanaon
marnida buruna nama rumur 5 tahun. Pas di ulang tahun nibana ala songonima holong ni rohani amanaon tu burunaon di ulang tahunna dituhor amat taumma horuk korungna alai imitasi disakot tomai turukung ni burunai macailah serohani burunai lah umat jalo nang pe imitasi na pinasaha ni naturasnai horuk koruk kononna macailah serohana manang 3 tahun idapoton amat taumma burunaun borngin sabil makatahatai nasida boru holong doroham diau bah holong bapa holong doroham di korung nahu pasahati tu macai holong bapa macai lah seroh aku so nakiam pakilalaku na pinasahatmi nang pe imitasi alai bagasar rohani danahon disadatiki na non yakid duau ikol lehonon di bapakku do mas na asli tuau sai ma di bagasar rohana toho do holong roham dia toho bapa toho do holong roham di horuk korung nahu leoni tiki na ulang tau macai holong rohaku bapa atong leom maju tuau hodo bapa mangalian itu ala holong doro hakku tu si leon lehomi unang ulion itu honin saya terus maganuk borngi terus ganuk borngi saya songonima saya disukun bapak naun buru naun buha holong ni rohana tu burunai buha holong ni rohana tu imitasi horuk korung na pinasahat ni naturasnai ala di sadar partikian ala songonima pangilik ni bapa nai di suku-sukun taringot tu holong ni rohana tu bapana holong ni rohana tu imitasi na binain ni bapa nai di horuk korung nai sianias ni rohana dibukai bana ma ala dipangidu naturasna denggamma dijalo naturasna disakui mai dung disakui ida ada amat taum mamuse sakuna ibu ibana mamuse mas asli jala dia pehomma turukung ni burunai ala diboto natoras nai do nah hinirim ni anak kon nai songo padokna di mulana pasti disadatiki lehonon ni bapakku do nang pe imitasi na pinasa non disadatiki pasahaton na tuau mas na tulen mas na asli ahadona nang dohonon ni barita itu hita hamwa kadongan na hinaholongan tapangidu maturi bata marhidi tangiang songon na tersurat di Psalmen 50 sada ayat 20 sadai to pamarohanayas di bagasanau wali di bata jalapai baru mato di namarsiho di bagasanau molo di topa di bata rohanayas di bagasan rohatta totu gabe jolmana tigor mahita daktur surat di behita di akapardalanata danggola berohatta alai gabe halak nati gor nama hita namangulahon hatan debata songon mata mual songoni mangolutta tudonga jolma marhiti akaulaun hati urun alani tasuliki ma ahana tersurat di Psalmen biddu 26 ayat 2 ahari dok di Psalmen 26 ayat 2 uji ma'awali jahuba jala sulikit rohakon sai lalama akka piyaki
dohot rohaki asa disuliki debata rohatta tahanguluhum ahanan idok ni pasal men bidu 130 siai ayat 27 124 asa disuliki debata rohatta sulikit mau ali debata jala tadda rohaki uji ma'au jala tadda akka pikiraki jalaida manang tungadong lapang hapor suhon di bagasanau jala tuguau di dalan saliling-lilingna ikon barani do hita maduk pakut debata asa disulikit rohatta asa sian nasa rohatta hita mamuji debata marhite pamangat tanang parangita sai diparbisuhi debata mahita lahu mangului hatana marhite-hite na majaga rohatta marhite na pajamutun rohatta bi amin martangiang mahita mauliate maruhanami dihuali Tuhan debata amanami ala dipakulingi hodu hami marhite sian hatam di minggu na pinarbadion mun di boto hodo na di rohanami asiroham Tuhan bohalima hadirion nami dada alasian ruhut parduru gabe badia hadirion nami alai marhiti rohan nayas gabe terbaik kami lahu mangulahu naka ulau nadinggan songon hatam namang kuling hami di bagason bason sai pasu-pasu masaluhna hadirion nami Tuhan lau songonima diaka program-program ni huriam diaka minggu-minggu namangi huton uban hamima tuadupanmu buhalammu ma akan aposom buhalammu ma aka ulam namet metilahu mangulahuni saluna asa marune jala di bagasan las ni rohana sian ho aka siulau nanang siubasan nya kapar haladum do takkan aposom gabi pasu-pasu di tengah-tengah ni ruas ni uriami langsung nima hubua kami tuadupanmu Tuhan aka dongan nami nanaing majalo pasu-pasu perdongan saripion Nicholas Reynaldo Permonangan Banjarnahur Dot Yulan Paramita Sijabat diari do ditikinang binuhul nasida songonima nang di dongan nami Bunardo Cahyo Hapsoro Sianipar dohot Monica Esther Yanti Siahan di partikian nong binuhul nasida lahu majalo pasu-pasu pardongan saripion sianho pakai umum Tuhan rumah tangga ni anak dohot buru ni huriami gabe rumah tangga na takas maka diariho para dihadirion nasida asamian holong dohot hasadaon saroha sa pikiran di tengah-tengah ni pardongan saripioni gabe keluarga na berbahagia alai Tuhan torok dobe akar yanakun ni ruas ni huriami nasoda potak kasih rokap ni todina ipi Tuhan upasa tami maka yanakun namiin sai patong nomu kasih rokap ni todina sida makirap mahosian nadau maju sian najonok asa takas hadirion yanakun nami pajongjokon pardonga saripion di bagasan na sahapor siaun dohot hami imapos ni rohanami Tuhan mangilik tuadupanmu songonima di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagasan obason mungkin nasa huboto hami jalanak tersurat guarna sida marhiti warta di bagasan obason ipe Tuhan hupasahat kami matu adupanmu saluhutna
di inanami nyonya hutapia buru purba, songonima nang di inanami nyonya sisi marbun boru nenggolan, di amanami el tobing nyonya renta simamura boru tobing, songonima bapak bini sahat simatupang. Tuhodo upasahat tami dongan nami manang na isolasi mandiri pei di bagasna, manang di rumah sakit pei Tuhan, na terpapar alani COVID 10 sia. Lehononmu imun na kuat di bagasan hadirion nasida, pasu-pasunmu akasi panganon dohot akaubat, mangaleon gugu dohot hahipasun di pamatang nyaka dongan nami. Songonima Tuhan na dirawat di rumah sakit di bagasono bason, pasu-pasunmu aka dokter, perawat medis, doho sudiaka alat-alat medis na pinakke nasida, gawe parhitian niasine rohami di hamamalum di parsahiton. Posorohanami Tuhan, hodo padoni bolon, dangadong naso terpatu pahu di ngulu nami, harunang mati, boy tarpanguluhum, lama parsahiton nadong di pamatang niaka ruas ni huriami, jama ma Tuhan asa peut so dihilala, tanggal so dihilala. Lau songonima di dongan nami nama ulang tahun di bagasan Minggu 20 Agustus saat hari Sabtu 4 September 2020 sada. Torop nasida 24 halak. Manang adong dupe naso surat guar nasida di warta. Nama ulang tahun ipe Tuhan sian hodo di jalo nasida gajang niumuri. Si gajang umur mak nangakana tua-tua nami. Lau songonima Tuhan akayana kon nami. Lihonun muhahi pason dohot gugu. Namar dapot-dapot di sadok ruas ni huriami. Asa bui nasida madalani ari ni ngulu napi nasahatmu sonang soharibu-ribuan. Tabaya kahabisuhon dohot hapistaran dia kayana kon nami. Posorohanami Tuhan. Di mana ngahape pangulaun nami. Pasu-pasunmu ruas ni huriam, sian na met-met sahat rodi na manggudang. Mari de Jesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Laus mari de mahita, tapasahat ma peliata perjulu paduahon sungunima sahatu seterusnya. Sai patau madiriku wale Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, lau Papa tarholong sai patau madiriku ale Tuhan, Papa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh matonimi sahor turohaki, patari parhon basam Tatangnya kun mapiliata tuhadupan di bata martangi yang mahida. Ali di bata manami na di banua gijang hudu haruruan ni saluhut sileho leonading gandohon nasa ulibasa namo liutus. Upasahat ami masian nanilohon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu menjalaramu tiasa huparhaseyak kami pilihanon patibulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgiri hami medok maulianti tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nasana nilehon mi tondiro di pamataku Hosadot gogoki rodi saluhut artaku upasahati tuho nasoun sahatoku to. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say rumaharajaunmu. Say saut malomo ni ruham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna arajahon dohot agogohon rodi hasangapon saleleng di leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar honma damena tu todim. Amin. Amen. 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 Di hamuna amanami dohot inanami nangyak kaya nakon nami pe nama dohoti ibadah melalui live streaming di Bagasonobas on kami nama kuwasi minggutta sadarion pasahaton orasma dihita saluhutna shalom. Selamat hari Minggu. Yesus mengasihi au, bibeli mandok tuau, nanggale met peyau, top tong dona punaau. Yesus Tuhanku, na punaau. Sai pos rohaku bibel mandok tuau. Yesus mengasihi au, pola mate alau, lau manesa dosaki, laus mangukap surgawi.